Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adorang sauto puka parmonggota jumulu mahita martangyang di bagasar rohatabe martangyang mahita. Amin. Horas madihita saluhutna ruas ni tuhatna na hina holongan na marpung udo hita muse sedarion di minggu info kafit lapatanna juota atong taharinggas somma jauh-jauh tutuhan pardenggan basa sitopa langit dohotano tapuji ma ibana taindehon ma jala tau lopo-lopot Tuhani. Maridde mahita siap buku ede nomor 2 ayat 1-2. Nang puji aku ho Jehovah, ai hodo debatana tutui, sa surutoni barbadia, uau hasau puji goarmi, marhite Jesus anakmi, asa omoroham di endeki, todihon maatu anakmu, asa tuhodik logolamu se, tondim pasar hontu tondiku, manogu di dalam nature, asa tok tonggok tamerohaki, gir mamuji goarmi. Marhite-hite goar di debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Songonod do di dok Tuhan Jahuba, jowon na maahu, jala alusakku ma ibana, say donganokku do ibana jupa hagugutan, baluaku do ibana jala marbulia ibana bahenoku, say pamahapokku do ibana sarimatua, martua do nahudul di mangondingan nina timbuli, jala namian di linggoman ni pargugu na sohatu dosan, nama dok tu Jahoba, haporusakku jala partono batuaku, debataku marhapur satu hodo ahu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale amanami para sirohana sumurung, debatani hatuan nami, huingot hami do diaka arion, panaonon dohot hama mate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, pahibul maruhan nami, jala parbadiai mamikiri sude nati naunai, patadahom matu hami dosa nami, asa diarsakor roha nami, asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni roha nami, jala asa hupasaut hami lomoni rohani nama nobus hami, asa martua hami, marhite sianido roli saleleng nileleng na, sai patupa mai di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Marid di mahita siap buku ede nomor 27 ayat 1-4.
padenggan asahu pasangapho ulos hati gorani lehon maditon diki Tangi hok kamu mapatik di debata di minggu info kafit sadarion imana tersurat di patik paduahon dohot lapatanna patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon ro na di bagasan aek na dituruni tano yang go tungga besi sombaon manang siuluan dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta do debata jala ikon holong rohatta di ibana asa dang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jala dang jadi uluan begu manang ulpahan ni hadatuon jala dang jadi pos rohani ugasan homitan olat nido sahatna atong rak mangido gugu mahita siat Tuhan debata laho mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon no bartu patik nai amen. Maredde mahita siap buku ede nomor 160 ayat sada taba 4. Sesa Jesus dosani sudena olo mangarsakon naso umboto dalan be asa dapotan haluaon tonjot rohana situtu dirina ditorui burju nang binurani si Musa nasida bedo dihilala di akaido hatai di sesa Jesus dosai di sesa Jesus dosai umudar nai ido di ban hapitorahana dungi asli marohani amana dinasidai di jakondo tu inganana dilehondo hasonangana di banang hotatanai di sesa Jesus dosai di sesa Jesus dosai Ta topo tima dosat tanah gudangi tua dopan di debata martangi yang mahita
Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para sirohami dahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahatat dohami tubuh jaladang adong haporseon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami mandibil sian akka dalammu. Macai godang do pangalesan nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asin roham. Saya unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalesan nami. Sa ingot mahami hobartu asin roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan di dosatta. Songonot dohatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalesim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Seimulak maho tuahu. Ai ahu dosi peluaho. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amen. Mari di mahita sia buku ede nomor 440 ayat sada tabatulu. Tuhan Yesus Kristus pasangap patulus pinuji magornada dang pandeau memuji ho Tuhan alai di behege ho ale Tuhan Hata ni debata turpuk epistel di minggu info kafit sadarion tersurat di sada Petrus tolu mamuka sayan ayat 11:1-22 tajahama marsikat soreng ai dohot do Kristus mate sahali alani akka dosa natigori humokop akka pargedok asa ditogihon hita tu debata na tarbunu do ia dagingna alai di pangulu do anggo tondina. Akkana so mangului na julu dina mai-maima lebbas ni rohani debata uju diakka arini sinoak dina pinauli na parau na gabe haluaun nina otiki imana walu halak marhiti-hiti aiki.
Di siamun ni debata do ibana dung laho tu banua gijang. Gabi marunduk do tu ibana aka suru-suruan, aka gom-goman dohot aka hagogoon. Ima sahatna martua ma akana tumangion hata ni debata jalan opeopsa. Amen. Marid de mahita siap buku ede nomor 206 ayat 2 tabba obat. Sai matahon au Tuhaku, sai rajai madirikon, o hilirim ni rohaku, si pangoluton dikon, rohami rohaku, hodi audi ho awon, hodo matani ariku, halalas ni rohaki, namasihol doton diho Yesus Tuhaki, rohami matu rohaku, asa sabam rohaki. Taha tidak kom maha porseotai, songon nahi na tidak kon nidongat tasa porsia di sadok portibion, rap mahita mandok, au porsia di debata Jehovah, ido ama perguguna suatu dosa natumpa langit dohot tano, au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah, imana tidupun Mesi Maria, nagabe-gabe setor di perbadia, andorang suha buah, ido Tuhan na teman nabirni, di bangunan Kristus, nama negara bagaimana di bawah silam, na tua turu banu, memulu di hari batu luhur, nama naik suruh, lahul siang di debata Jehovah, amanai perguna sampai kesani, di sini banyak yang menusuk kanon, mamuni mamulu doa amanai, au saya mamuni berbahagia, cara usaha dia bahagia, dunia orang sekarang bahagia, doa jasa dosa, doa yang nando, ulang mengusuk kain amanai, doa yang membuat susah. Amin. Tabigi matiting namasa di minggu tasadarion. Shalom. Odola nitikting di Minggu tanggal 21 Februari 2021. Parjolo berita nasorang di bahasa-bahasa Tuhan tado sada danak bawa nadi hari Selasa tanggal 10 Februari 2021 di keluarga Pendeta Aris Suhendro Pajahitan STH tubuni inatai Desi Mariana Boru Pakpahan sian wik kramat jati sada hipas dodak danaki suak songoni nang natorasna tatangnya koma asagabe danak naburju paduahon ruas nataba mamuka sadarion Minggu 21 Januari Minggu 21 Januari 2021 tajalodo gabe ruas ni huriata
Ima Nurmala Boru Nenggolan, Namar Baju, Salelengon, masuk tu tanggungan keluarga LK Sinaga Nahinan. Tinggal di Jalan Datok Tunggara, nomor 30, RT Pitu, RW 10, Kelurahan Keramat Jati, Wik Keramat Jati Sada. Di pasu-pasu tuhatta manasida gabe ruas namangolu di Huriatta. Patuluhun, kebaktian online sekolah minggu. Mamuka hari Minggu naingro tanggal 7 Maret 2020 sada, kebaktian sekolah minggu di Patupa secara online doho teknis pelaksanaan gabe 2 horong garing kelas. Ima naperjulu kebaktian online sekolah minggu kelas kecil. Napaduahon kebaktian online sekolah minggu kelas besar. Pinangido matusude natoras asa tasosoi anak kota madohoti kebaktian sekolah minggu. Paupaton pilihan sekolah minggu. Mamuka hari Minggu tanggal 20 Februari 2020 sada, pilihan sekolah minggu tapasahat ma marhite transfer tu rekening Huria BNI 00 sada 055 26 10 sia. Jala langsung ma dikonfirmasi tu bendahara Huria Situa S Situngkir, nomor HP 0812 10 onopitu 0 sada 55. Paduahon poti persembahan sekolah minggu nadi parade di pitu masuk gereja. Palimaon renungan harian sekolah minggu 5 menit. Di Patupa Huriatta do marhite seksi sekolah minggu, ima renungan harian sekolah minggu 5 menit. Di Patupa mai mamuka di tanggal 1 Maret 2020 sada, ganuk ari pukul 10 WIB marhite media YouTube channel HKBP Keramat Jati. Paonopon sosialisasi perubahan jadwal permingguan nama godang. Hobartu hasil keputusan rapat Huria na di tanggal 23 Januari 2020 sada, songonomma jadwal permingguan nama godang di Huriatta. Na perjolo kebaktian pagi masuk pukul 6 WIB bahasa Batak. Na paduahon kebaktian pagi masuk pukul 30 bahasa Indonesia. Na patuluhon kebaktian siang masuk pukul 10.30 bahasa Batak. Na paupaton kebaktian sore masuk pukul 10.07 WIB bahasa Indonesia. Pelaksanaan perubahan jadwal mingguan di Patupa mamuka di hari Minggu tanggal 7 Maret 2020 sada. Papituhon titing marbagas. Titik paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagaso ma Timoteus Charles Teja anak Niamata, Edi Wijaya Tubuni Inata Susana C. Ruas ni HKBP Resort Keramat Jati Sian Wik Rambutan 2 Dohot Orwana Agnes Mariarta Borusiahan Ruas ni HKBP Resort Keramat Jati Sian Wik Rambutan 2 Boruni Inat Amata Bane Siahan Nahinan Tubuni Inata Fidelia Boru Sihobing. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 27 Februari 2020 sada pukul 12 WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati. Di pasu-pasu tuhatta masaka parsaripion nasida. Titik perjolo
naung majalo pasu-pasu perbagaso ma Edward Arisandi Tabun anak ni amata bayan Tabun nahinan tubuh ni inata Ros Diana Boru Sibuya ruas ni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati sian wik cililitan besar dohot orwana Desliana Asima Boru Sirait ruas ni HKBP Perumnas Klender Resort Perumnas Klender Boru ni amata Turman Sirait tubuh di inata Nur Haida Boru Pasaribu. Pamasu-masuon di Patupa hari Jumat tanggal 5 Maret 2021 pukul sia wib di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati di pasu-pasu tuhatta masaka Parsaripeon Nasida. Pawaluhon Dewan Diakonia Manang Seksi Kesehatan di Patupa Huriat Tado Marhite Dewan Diakonia Manang Seksi Kesehatan Makobasi jala mengurupi ruasta nalao rapid antigen pemeriksaan rapid test antigen di klinik Siloam Gereja buka Parjolo Senin sahatu hari Sabtu pukul 10 WIB sahatu pukul 10 WIB dengan perjanjian hubungi Situa M Boru Manalu nomor HP 0812 10 10 15 dohot Dr. Wellington Simajuntak nomor HP 0812 sia-sia walu tolu itu. Alamatna Dr. Wellington Simajuntak Jalan Hadiji nomor 20 walu RT 12 RW 0 walu Kelurahan Rabutan Jakarta Timur. Tolu Minggu pukul sia WIB 1 pukul 10 tolu WIB. Patuluhun biaya pemeriksaan 125.000 per halak. Pasiaon rapat koordinasi panitia pembangunan. Hobartu keputusan sermon perhalado na di tanggal 10 Februari 2021 di Patupado rapat koordinasi panitia pembangunan. Ima di hari Selasa 23 Februari 2021 masuk pukul 10.05 WIB di ruang konsistori gereja Pinangido Matusude panitia pembangunan Asaroma dohoti rapat koordinasi titingoma udangat tusude panitia pasapuluhon rapat koordinasi Dewan Dohot Seksi Bui Mata Jaha di Warta Jemaat. Pasapuluh sadahon Situa pensiun Hobar haputusan sermon perhalado tanggal sia Februari 2021 di hari Minggu nanaing ro tanggal 20 Februari 2021 masohot ma pensiun Situa DR Paimin na 70 MSI sian perhalado jala pabor hatot tama di permingguan pukul 10 sada 30 WIB laos patupaot tado padurungot tujolo tadda hamauletota di pakobason nasida di huriatta pasapuluh duaon Subangan Parjolo di jalo huriatta do Subangan sian ruasta keluarga NN berupa perawatan cat litur kayu kursi dohot pitu na adong di gereja dohot di gedung serbaguna paduahon na di tanggal 12 Februari 2021 di jalo huriatta do Subangan sian Naposo Maroluk Purba sian Kalimantan Barat berupa 2 galon sanitizer
isi 5 liter. Na patuluhon, na di tanggal 15 Februari 2021 di Jalo Huriat tado sumbangan sian keluarga NN berupa tisu 1 dus isi 48 pieces sian week tengah. Mau lihat tema di nasida di pasu-pasu jala ditabaima lasni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida. Pasal 10 toluhon, koordinator bidang pelayanan full timer tajahama di warta jemaat. Pasal 10 opaton, parture ni parmingguon dohot protokol kesehatan boima tajaha di warta jemaat. Pasal 15 hon, pilihan. Sadarion minggu tanggal 21 Februari 2021 di parminggota manogot Arian dohot botari. Papungu pilihan tujolo dohita pilihan sada A, sada B, dohot pilihan tukator pusat. Tapasaha madung sidung jamita. Teknis na naparjolo bangku huruf A, C dan E baru mause diuduti bangku huruf B, D dan F. Songonima sahat nititing di minggu ta saderon nasodi jahaon bui mata jaha di warta jemaat. Horas. Maredde mahita sia buku ede nomor 510 ayat sada tabatulu. Tapasada marohat tamartang yang mahita. Pinuji pinasangap magwar oleh Tuhan Jehovah namar mulia namar habangsa di bonogijang. Tamaham memuji pasangap pon goar munabadiai ala asidot holong ni roham. Namalon hahi pasot di hami. Buhami romar saur dohot di bagas napan pinar badianmu. Orasi hami marhito dimpar badiai. Asa buhatu si hami hatami naneng pasahaton ni naposomi. Jalahoma Tuhan na pasahaton, asa mangulu hatami di rohanami. Pinuji pinasanga magwarmu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami Tuhan. Amen. Shalom. Barita nauli dihita di minggu infokafit, ima natar surat di sada Musa bidusia, dimulai maisan ayat 8 sahatu ayat 10 pitu. Hujah kami ma songono maha tani debata. Dungi nina debatama madok sinowak dohot tu anak na akan narap dohot ibana botimai.
Idama anggoahu pahotok kumapadaku tuhamu rodi pinoparmu na sugut. Dohot tunasa na marhosa na mangolu, akanarap dohot hamu. Akapidong pinahan dohot nasa binatang ni tanoon. Akanarap dohot hamu, siyan luhut akanaruar siyan parau rodi sude pahapahanan ni tanoon. Pahotok kuma padaku dohot hamu. Babua na so jadi beri pasonon ni aik na sumar nasa na mardaging. Uhut babua na so masabe aik na sumari mangaripason tanoon. Dunginin na debatama. On matada ni padan na hubaheni tuhamu doho tunasa na marhosa na mangulu. Akanarap dohot hamu rodi salileng-lileng na. Halibutong aki na hubaheni di obun imata dan di padaku dohot tanoon. Ope molo huparo obun tu tanoon. Saya tarida mahalibutongani di obun. Jadi ingotoku mapadan na hubaheni tuhamu dohot tunasa na marhosa na mangolu. Rodi sude na mardaging. Pabuan naso pamasaoku be aik na sumari. Mangaripason nasa na mardaging. Say bahenuku do halibutongani tu opun. Asa hubereng iba na marningot padan sa leleng-leleng na pinahen ni debata tunasa na marhosa na mangulu. Tunasa na mardaging narita noon. Dunginin na debatama tu sinowak on mata dan ipadan na hupahot tunasa na mardaging narita noon. Ido ang sahat na hamu na hilongan di bagasan ko arito hatta Jesus Kristus. Molo adong suku-suku tuhita. Songonon. Apakah kamu seorang yang percaya kepada Tuhan? Halak na porsea doho tu debatama na ngadaw. Pasti sudah do hitam madok. Halak na porsea doa. Aku orang yang percaya kepada Allah, percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Molo taha porseai debata, molo ta okuhon halak na porsea hita, na marlapata doi. Berarti hita membuat sada haputusan. Laho mamilit mangolu di bagasan hata ni debata. Mangolu di bagasan hasatiao tu debata. Hidup dalam ketaatan kepada Allah. Mangolu di bagasan hati uron dang di bagasan hagulapon. Idong ulu ni halak na porsea. Mulut adok na porsea hita berarti daodo hulaon hahulomoni. Ulaon hagulaponi sian hita atik pehita bangadobi hamaolon atik pehita bangadobi hasusaan. Alana dakarong kompromi. Debatadang kompromi dosa. Ragam tadopi hamaolon hasusaan di bahen ni kopit sa pulusion. Bodo lam tumurut akau lauta manang padaramata. Lam sumusana goluta, lam maol padarama ni ngoluta. Disod diuji do hasatiaota tu debata, mangolu do hita di bagasan hatana, satia do hita tu ibana. Manangalani hamaoloni hasusani, gabi madaw hita. Taulahon ma ulaon hahulomon. Buhado hita di hasusani tetap setia kepada Tuhan. Akahalak na setia di parade di batado ngolu na bahen buhaa samar hasonangak kita. Di leho do ngolu las ni roha. Mulu mangolu hita di bagasan lomo ni rohana. Atik pe maol di bagasan hasiatiaw ni hita. Turpukop managabi apul-apul itong atong-ata. Di uhum debatado akahalak na susatia. Di uhum debatado halak na sumangolu di bagasan hatana. Di uhum debatado halak na mangulahon akahajahaton. Atik petaida di tonga-tonga ni portibion. Mardohar, makmur, akaparjahati. Alay sa datiki uhum ni debatado ng nasida.
Nido iturpukon, di julon iturpukon di paro de batama aek na sumar. Na pitor topudo di bahet de bata aek na sumari. Dang arong buah-buahna. Arong do singot-singot. Arong do sipaingot tu nasida. Alay dang itangihon. Dang marhamu baho. Diri pasod de batama nasida. Marmatea makahalak na sa porsea, akahalak na susatia, na sa mangulahon lomo ni roha ni debata, ay nung atong mangibukpuk dosai. Diri paso maka na sa makabiar debata. Alay akahalak na mangulo di bagasan hasatiaw. Na porsea to debata, atik pe humasusang uluna, atik pe kuda tantangan, di na satiay iba na to debata. Ima sinoak, marasin roha do debata tu ibana. Bila hidup orang yang tidak setia terhadap Allah, yang tidak takut kepada Allah dimusnahkan, tetapi hidup orang yang setia yaitu Nuh yang percaya kepada Tuhan tidak berakhir, tetapi berkelanjutan karena Tuhan telah menyediakan rancangan kehidupan baginya. Di hasatiao ni sinowaki nunga dirancang debata rancangan masa depan yang lebih baik, yang lebih indah. Anggo pada saat ini dang minoto pakilalan ni mana songo dia teh. Dia tampil beda dari orang-orang sekitarnya. Tampil beda do ibana. Molo peol na dilabung nai dang las do ti mana peol. Molo mangula dosa kahalak na dilabung nai tetap do ibana setia tu debata. Atik peadong do jolomai na mga rehei, atik peadong do jolomai na setoktong manguga-uga tu ibana. Dang ulan namurai, tampil beda di sekeliling kita. Mula peol halak, tigor kita, dang namurai. Gudang ko tantangan na tadobi, gudang ko rehe-rehe, gudang ko hata-hata. Penuh perjuangan. Ale-ala ni haporsiaw na tu debata. Tohodo ibana nunga di parade debata bahwasanya rancangan yang lebih baik do dilihat debata atik pe pada saati pahit di hilala ibana. Jadi dunggu dunia kalna porsea tu debata. Nakpe tado pe hamaloni anggo marsiho tu debata pahit do mahol do. Alayaki kita soalnya ni Yeremia 20 10 sade. Dada sakap tu hamagoan sakap ni debata. Sakap tu hangoluat do. Bahado hita sa songo sinowak tidak mengikuti arus. Apalagi di tiki hamolon di saunarion. Gudang ko mapangotak tu hita kana masaon. Bodoh pauron hapor syaut tama baik kita dak setia tu debata. Ayah halo nama saut Tuhan. Wah sama saon. Gudang akar rencana naung tapatupa HP dang boys marna saut mabaik jud rohata. Ujung gagabedo meta peol. Mula pitu torpuro rimas ni debata dohok mahita di uhum. Alaya ala tau para sini rohao don wae dak pitor songon dari badan na dobi ibe pitor diri pason di pai maha mula di parjahati tu madi kodalana. Ido padang diri paso debata gudang joloma. Gudang nasu setia. Guarna na mangolu ibana idok persea ibana identitas orang percaya. Alai di parngoluhon dang di batuduhon ngolu na persea ibana. Godang parumutung-uton, godang bada-bada, godang akaelat late teal, dangi golunya kena porsea, dangi akan ngoluna setia tu ibata, mulu ngoluna setia tatiru masongon sinowaki berani kita tampil beda dan kita yakin atik pe paet tadobi, atik pe maul tadalani kita yakin rancangan yang lebih baik do di debata. Di pagkasat turpukon debatang marpadan do sinowak. Nasotupa paroni debata aek nasumar tu portibion. Nasotupa ripasononi debata jolmai marhiti aek nasumari. Debata madok tu sinoak. Ida ma pahotokku padaku Tuhamu rodi pinoparmu sokot. Sesungguhnya aku akan mengadakan perjanjian kepadamu dan kepada keturunanmu. Molo debata marpadan tu jolma. Nang dohonona
debata na tahapor syai ima debata na satia. Ibana debata na satia tupada naung ni warihona. Dakia debata mangmosi badan. Tuhan tidak pernah ingkar janji. Ia Allah yang dapat dipercaya. Dadani padani dido iturpukon ima dia 10 dolo 10 halibutongaki na hubaini di obun ima tadani padaku dohot tanoon ope molohu paro obun tu tanoon sai tarida mahalibutongani di obun busur halibutongan sior subia manang panah itu ni kuara nakingan ngedok busur ima halibutongan pelangi sior subia manang panah somaldo di bibel tahun di guari di bata pemanah si tiop subia dirajumi de bata gabe musini jolma nama make sior laho patuduk kol jolma na jahat. Didok dirajumi. Dia bata nama make sior laho patuduk kol jolma parjahati. Mulunga songoni mabiar ma jolma parjahati. Sadi hari ma umone di bata. Molo tajaha di pesalme 10 ayat 5 di guari do rongguru songon sior na pinalua sian busurna laho paingotor rohani jolma asamuba di sior de bata jolma marhite ait na sumar nuaeng di sakotor de bata siorna lapatana nunga masohot parmusuon molo nunga di sakoton siorna busurna berarti nunga masohot parmusuni. Jika pemanah menggantungkan busur itu na marlapata doya manginang dang adong be genjatan senjata. Dang adong be parporangon. Dang adong be bidikan anak panah tu aka musuna. Dang adong be bidikan anak panah tu aka parjahati. Menggantungkan debata menggantungkan busur mabahen padan tu sinoak. Mimarhiti halibutongan. Nadong di langit. Buasa idi bahe debata. Asa sude natinopai mernida tadai paboa debata marpadan naso tupabe di paroai nasumari laho makaripason jolma natinopanai satido debata di padani naso tupa mose molo jolma marpadan adong do atena mose di padani adong do setia di jajina menedoko perjaji kolingin nate ale anggo dia bata dang namo se ia badanai. Janji Allah selalu digenapi. Tidak ada janji Allah yang tidak digenapi. Jala tada hasatiau di debata di hita di badanai. Naung di bagabagaho di badan narobi. Ima nanilehon na anak na nasasadai manobus hita. Nunga siya narobi di padaton di bagabagahon. Allah memberikan anak yang tunggal Yesus Kristus turun ke dunia, mati di kayu salib untuk menebus dosa manusia. Di Yohanes 2 saplonomi ai songonodo holong ni rohan de bata di portibion rak maju tamang inang madok. Ai songonodo holong ni rohan de bata di portibion pola do anak nasadai di lehon asa unang mago ganuk na porsea di ibana asa hanguluan nasa leleng-lenga di ibana. Jika pelangi atau busur Tuhan yang diletakkan di awan menjadi tanda perjanjian Tuhan dengan manusia, bahwa Tuhan tidak akan mendatangkan air bah untuk memusnahkan manusia. Pelangi atau busur merupakan tanda bahwa ada keselamatan yang ditawarkan Tuhan kepada manusia. Pada saat Tuhan mendatangkan air bah, Dia sudah mengingatkan, memberi kesempatan kepada manusia supaya bertobat asa marhamu baon. Alai dang adong olo marhamu baon. Hola sadar na olo mabegi hatana, hola sadar na porsia dot nasetia tu ibana ima sinoa. Ujungnya diripasot debata.
Busur manang pelangi mata ada perjanjian na sotupa di jolmai nuaing tanda perjanjian Tuhan imat Yesus Kristus. Itulah pelangi kasih Allah kepada kita. Ima di lehon tutong-atong-ata mabuat dosa tay. Isina porsia itu Yesus Kristus ima dapotan haluang ni. Yesus ima jaminan keselamatan. Itulah perjanjian Allah yang sangat kuat untuk menyelamatkan kita, manusia berdosa. Isina porsia tu Yesus naking idok dapotan haluau. Mula tasukun nunga dapotan haluau kamu amang nunga porsia hamu sudah diselamatkan oleh Yesus, pasti dohnota saya percaya saya sudah diselamatkan oleh Tuhan. Idok benar roh minggu. Apalagi tu amanami inanami lansia teh. Nga porsia hami nang dapotan haluau. Ucorok nama Tuhan surgoi nate. Wah sudah na poso. Dono taro dang do pe pai majo jolo lansia hami. Pinajono diri tu Tuhan ni. Mulo nunga dapotan haluau kita mulo tadok nunga porseh tu Yesus Kristus. Mulo dibahet debata pelangi halibutonga di langit asa sudedo jol mamangidai. Naik sude jol ma porseh di Yesusi. Idok bayar di gijang di langitan bina busur halibutongani di bayar di batai sakot ton busur nai perdamaian, tidak ada lagi hukuman. Yesus si nata porsiai ikut sudi mernide ikut sudi porsia jol matusi marhiti aha manginang marhiti aka parangeta marhiti aka kesaksiata marhiti parngolota naing marhiti parangetai gabe sa kesaksian itu dong jolma manada Yesus si bon haluau ni. Pelangi kasih Allah kepada kita. Mulu gudang pargutu-gutuan, mulu ngolu pargutu-gutuan, dong ngoluta. Ngolu holan yang berbedai. Ngolu holan marungut-ungut. Alani nama sao. Wahado te tangkat tay. Merni da Yesusi. Songon tanda pelangi kasih Allah di kita. Baik ko songo sinuwaki do nakpe gudang hamolo dia dopi hasusaat, tetap dia setia, tetap dia menunjukkan bahwa dia hidup orang percaya kepada Tuhan, sehingga dengan imannya Tuhan merancang rancangan yang indah, rancangan kehidupan. Roh ada pengulu do rohani dia bata ikoni do hapor syauta. Nakpe maul tadopi di partike sonarion. Nakpe gudang aka opini dibangun songo nomma piruson amatu do nam sadero si hapor syauta. Tak kaya tinggal lo Tuhan yang kana porsiai. Mangulu mahita setia itu ibana. Mari kita tampil beda dari yang lainnya. Berani kita tampil beda songo sinuaki. Asa dada holang ngolu perdagingon rupani di sario de bata. Di sario de bata ngolu perdagingon. Do ngolu partotion. Ema ngolu na saliling nai marhita Yesus Kristus. Na makaporsiai Yesus Kristus dia akan memperoleh kehidupan yang kekal. Dukonunga ripas sude na diportibion Allah menata ulang kembali marhite na dipamasuk sinoang akka pahapahanan akka suasuanan duk sumurut ayaki ipahaluar mamusei ciptaan baru diulang kembali ditata kembali. Yesus na padomo kita do debata na merdosa hita na solayak ni jarupan ni debata hubungan ini ditata kembali menjadi baru, kita menjadi ciptaan baru. Allah menata ulang kembali kehidupan kita. Dada holan na di portibio sesama ciptaan. Alai doho donang di partodio ni. Hubungan kita kepada Allah yang sudah terputus dihubungkan kembali melalui Yesus Kristus. Jadi dada holan ngolu pardagingon di barari di bata. Doho do ngolu nang partodio. Asa sudah jol mamani dei. Asa sudah jol mamar parhato potoni. Mamanginang aharo na nihirim di bata siya kita. Molo olo di bata marpadan dot hita. Hita berdosa. Alai olo di bata marpada dot hita. Aharo na nihirim na siya kita. Na parjulu asa olo hita jojo ti ibana. Kita mau berseru kepadanya. Bidok di Psalmen 10 ayat 15. Jona mau jadi alusakku ma ibana. Saya dong anakku do ibana jumpa hagogotan. Baluauku do ibana jalan marmulia ibana bahinauku.
O maguar ni minggu ta sadarion info kapit. Jo na maaw alusak ko maibana. Tajou de bata di parlumito ni nguluta. Wasay tarikot maju de bata. Alat sadari marhagaleo do dirita. Marhagaleo do dagita, marhagaleo do todita. Godang ko hawgoni portibion neng pada hokita siat de bata. Godang ko akacara ni si polisi lama baik kita madele madau siat de bata sian akan nama saun anggo so jauh-jauh hita tu de bata dang bergugu hita mangina. Jadi unak tabayan ala sata, ala ni on, ala nian, ala ni ulaon, ala ni songonon. Dang rohi ta maju di bata tu bagas core. Dang marlopit tanga kita di bagas tabi. Dang berminggu online kita di bagas tabi. Dang aruh haguta, anggo sesa di bata. Mulo ta imani, ta porsiai, ujuga lehita. Adong sesuatu kekuatan nama baik kita margogo atik perongom hamaoloni, atik penunga maol ta pake akan adongi. Ale maragam do cara di bata lamang urupi hita. Uba di dok, jon nama alusakku. Alusan do hita. Dangarong huaso na asing. Iba do marhuaso tiliak portibion. Paroho naik na sumar, do babay sumurut, mangalaw na haluaon. Bahkan senjata ima busur. Nah memang lapa matehon jolma di bahan gabi perdamaian. Dag uhmani di batabe portibion. Busur itu sebagai tanda. Busur sebagai senjata. Lau pamati onjol masih nadau. Marhiti anak panah. Alai diubah di batadoi. Gabi perdamaian. Ditonga-tonga di parngudota. Dapat duahon. Mulotung olo di batatu hita marpadan alani dosata. Ahar ni igilna. Olo hita meninggal ho dosata. Marhamu bau mahita. Taulah makan adingkan. Mumpung Tuhan masih kasih kesempatan kepada kita. Mulut ada wah sedang dari pasojol debata jol main nama ulan hajahat ni. Tuhan masih memberi kesempatan pertobatan kepada kita. Allah mahita meninggal ho dosate. Dang di jol mai. Alai debata di bawah doi. Tatinggal homa akadosate. Na patuluhon olo de bata marpaya do hita pardosa na satia ibada di padanay dihirim dosa kita asa toktong hita satia tu ibana. Satia hita tu ibana, jojo tu ibana. Satia hita makaporsya ibana. Itu na digila sa kita. Ahape na masa mamanginang di hamoloni, diragam di penderitaan ni. Terlupa pitikip sonari. Tetaplah kita setia kepada Tuhan. Yakin. Lehon di batanan lumenggan. Tak pasupon na hita. Paso-pason na hita. Ramotan na. Jagaon na. Parmudu-muduon na. Molotuk pe hita ganggu haporsyot to ama patupaw ku Tuhan. Parangulo si ganupari. Ama bainok to anak koku. Ama bainok molotuk kita makontrak bagas. Jala jo maaw jupa de haragotan asa hubalua ho asa dipusi ho aw ni naribata. Odo na nikil turpukotu hita. Asa na maso hita majo ibana. Asa imana mata pangasahon. Ibana na marhuaso di parangasan parumito ni guluta. Muluta do pipi hamaoloni saunari kita percaya Tuhan telah menyediakan rancangan masa depan yang indah dan rancangan Tuhan magawan. Margugo mahita mangina. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mulai hati marihatam na kubiki kami. Pauraton mahatami tunggulu nami. Asa margugo kami Tuhan. Asa huhu pangasaw kami di parnguluan nami si ganupari. Diragam ni hamalon na hadopi kami Tuhan. Dang margugo kami anggo siya na ala ni hadirion nami. Alay to di mima na manugunugo kami paingotok kami. Totong sati kami ngutok ko. Upas hatay masalhu na karos ni huriam. Tarlumobi naro tu bagason nang napatupahon parmingguon di bagas na sidabe malhite live streaming. Ho matotong Tuhan na masu na sida na madongani na sida. Leono mo hai pason pada mo karagam ni parmaran tarlumobi siyan sahit kopi 10 siyaw.
pasahaton nai matuho kay nakon nami. Mulai siya na sorang, ho matuhan mapain ibu-ibu magodang. Di namar sikola mulai tingkat TK 1 perguruan tinggi. Tuhan parbisuki. Lehonomu masa depan na terbaik tu kay nakon nami. Unang loas akan atoras tahutan di akad persaingan tu akan namangihut na. Molotuk pemarsikola na sida di bagas. Alay parbisukamu na sida Tuhan. Tuho pasatang mi aka haporsyaon ni anak ko nami asa ho manukol-nukol ali Tuhan nunga tung leleng na sida dang marminggu di bagason alay beribadah na sida marhite ibadah online. Dang dibatasi huason ito dimi Tuhan pasahaton hatami tu akarohan ni anak ko nami. Urasi mana sida. Torusi mahatami tu akarohan ni anak ko nami. Sa porsyen na sida tuho. Salat na setia na sida tuho Tuhan. Postorohan nami mangula do timi. Tu kay anak ko nami na mangulupar karejoan Tuhan. Mangido hami homa patuduhan par karejo na dumenggan dangarong nasu tarpatupang mulutuk pe maol sonari Tuhan mangalui akapadaraman alai tu akan proses sai patudonom mudo dalam ningulu postor hanami ali Jehova na lenomui tu akan nami na mangalui rokak metodi patuduhan si rokak metodi na sida leon pasangan na terbaik na seiman na sepadan tu akay anakon ni Huriam parmain dot bor ni Huriam na paimahon basa-basa na siyako ima pasu-pasu para nakono tung jama paru ni burtian ni boru dohot parman ni Huriami asal yang nomu pasu-pasu Tuhan sakko de hujalo hami leo pos ni roha di nasida na tung leo nomu Tuhan dia kaya nakon nami pasatay ma Tuhan nang akay na namin na babelo mulo adong na hurangan nasida mulo adong na juju Tuhan mga lusi mamaso-maso na marmuru-muruhon na sida pahoton haporsan na sida hodo ali Jehova na gabi aman itong atongan ni keluargay marmuruhon anak ko na sida nang akay anak ko na sopo sumarama sumarina homa Tuhan na marmuruhon na sida Tuhan upasatay masalhut na aka program ni Huriam aka tikting na masa do nanay si pamasaw ni Huriam pasu-pasu masalhut na sa mardalan do denggan tarlumobi Tuhan tu ama namin ang pensiyon ama namin pe na 70 leon gugu dahil paso di ama namin lam garabay no mga porsyon dang masohot Tuhan na sinroham din na sida bay no mulam tang ha porsyon na di masa haton na sida le Tuhan gabi ngolo si partang yang mangulo na sida Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin na barhabang sa di bonukitya upasatay matuho aka ruas ni Huriam na dibagasan aka parsahiton nadong dibagas do nadong di rumah sakit ima manampi marpau Raymond Hutapea Citambunan nyonya pangaribuan Bursa Mosir Marbun RS Pardede nyonya Apardede Buru Manuru nyonya Situa Samosir Buru Sitompul Sitorus nyonya Manalu Buru Pane Sinto nyonya Sormin Buru Marbun TN Sitorus Jeffrey Sirait Lumongga Hasibuan Situa Sitorus nyonya Sirait Buru Sitorus nyonya Sinabutar Buru Simarmatang nyonya Siahaan Buru Tampubulon nyonya El Panjaitan Buru Pasaribu nyonya Sipahutar Buru Siburian Situa Hapa Saribu, Situa STR Siregar, Juliana Buru Sitohang, Situa B Sidauruk, S Simanjuntak, nyonya SBP Siregar Buru Sihaan, Hari Siregar, M Sitorus, nyonya Manurung Buru Silitonga, nyonya Situmayang Buru Sidaputar, nyonya Hutagalung Buru Simanukalit, Hana Baban, Gabriel Samosir, B Sibarani, nyonya Pandiangan, nyonya Manalu Buru Gultong, nyonya Panggabian Buru Tagalung, nyonya G Pardosi Buru Nenggolan, nyonya Panjaitan Buru Simamora, nyonya Centuri Buru Hutapea, Ha Siregar, Yosua Kaisar Simanjuntak, nyonya TR Marpaung Buru Purba, Johannes Simorangkir, nyonya Marpaung Buru Purba, nyonya Silitonga Buru Hutasoit, Alexandro Simorangkir, nyonya Simorangkir Buru Centuri, Silitonga Buru Hutasoit, Thomas Purba, Nita Buru Purba, Anggi Buru Purba, nyonya Sirait, B Buru Tobing. Topot manasida le Jehova. Jama pamatang na hurang hipas asa tuk tanggal lang ilan nasida. Pasu-pasu upat na pinang nasida le Tuhan. Asa tung hipas pamatang na. Tuk pargogoy may keluarga na merawat lino mo hipason. Unang loas Tuhan marsahit ng parto din nasida. Alay to di mima na totong padimudi pun haporsyon na Tuhan. Asa totong marpakirimo di asido tolong ni Roham. Upasa tayo matuho le Tuhan. Pemimpin ni bangso nami. Leho na mo habisugon do asa hala na siya ko. Asa marbisok na sida lao mabuhat haputusan di akan masa di parngulo nam di tikyon. Asa ho matotong Tuhan na madongali na sida. Asa totong di parrohahon hami aka rakyat na
patupau na rumengga di hami saluna. Pasat tayo matuhan ka nama sa titikyon imanarong ay magodang. Ramoti makaros ni huriam. Unang loas madili na sida Tuhan. Unang loas marukil. Alalang mahay pason dot gugo niya siya ko'y makirim na sida di asido tolong ni roham. Babuari para di hodo Tuhan. Masa depan na lebih baik. Rancangan Tuhan uluat dole nomod na sida. Dada rancangan Tuhan magawan. Pasu-pasu mana sida di Tuhan. Par gugoi. Ho mana malian gugo da apul-apul nang dinasida. Pinusi pinasangat magwarmo. Marhite-hite Yesus Kristus nami martangia kami Tuhan. Amen. Tapusi matuhata laos tapasa ma peleata. Padana uli hodang hulu pahon Jang pola mabiar au dingoluki Nampe holom do dalan si boluson Rodo hati urut siang langiti Hotung sohu haluhu pahon Audo manogihon Audo mangondihon Hotung sohu haluhu pahon Audo margogoyhon Osmarohami Padana uli hodang hulu pahon Idohu hapusi lasmarohaki Kondong nang dongan dang tarpangasahon Olan Tuhan Yesus haporusaki Hotung sohu haluhu pahon Audo manogihon, audo mangondihon, hotung sohu haluhu pahon, audo margogoyhon, posmarohami. Tulas jongjong mahita. Molo diukap surga tutondiku, salpu maluhut nahangalutoki. Tarbege masoarani Tuhaku Naposo haposan bongot hotusi Hotung sohu haluhu pahon Audo manogihon Audo mangondihon Hotung sohu haluhu pahon Audo margogoyhon posmarohami Tapasahat ma pelean na tapapungotu adopan di debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di ponogijang. Hodo harroan saluhut sileho-leho na ringgan dot nasa ulibasa na maulutus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Sejalo mai gabuap na huscus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami pelianon. Pati buluhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhite-hite todi. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok muleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Ale ama namin na di bonagijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmu, say saot malomo ni roham di banwa tungaon songon na di bonagijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan ang mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Dona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon, saleleng nileleng na. Mula ma hamu di bagasa dame jala tajalo pasu-pasu sia Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahita. Di sodako Tuhan de bata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan de bata mabohina tuhita jala di pasaurhon ma damena tuto ditabe. Amen. Amen. Shalom, selamat hari Minggu, mari kita menginang, Tuhan Yesus memberkati. Adana uli hodang hulu pahon, yang pola mabiar hodi ngoluki, nang peholom do dalan si boluson, rodo hati uron sian langiti, hotung sohu halu pahon, audo mano gihon, audo mangon dihon, hotung sohu halu pahon, audo margo goyhon, osmaro hami. Padana uli hodang hulu pahon, idohu haposilas marohaki, ondong nang dongan dang tarpangasahon, holan Tuhan Yesus haporusaki, hotung sohu halu pahon, audo mano gihon, audo mangon dihon, hotung sohu halu pahon, audo margo goyhon, osmaro